Jadi mau lihat ya mak, sahak ma partiket bah. Mau lihat ya mak, mau lihat ya mak dihamu amang pada nami nama lo partarias nama lo. Paridahan nasusu parlo panatabo parmuar mata natiyo. Naksahu patakasak kami takas doi di boto hamu. Dinaro mahami pala di tikyo namang. Dinalo mabuas siluan nami. Dinalaho manggurupi. Disaluhu na ulota dia pala partikiano. Amang raja nami dino na tua siajur do mula siajur mula tumpak. Mula ni rumah isuk, rumah ni mawa gorga. Mula ni anak marbisik, mula ni rumah gorga. Asa beda mang ma godang mula-mula. Padon namin namalo. Mari baida babi atong amang godang mula-mula. Asa mga liya mahami mga liya nauli mga liya na din dinalo pasaton perbu ni holong nami. Dinalaho di mangurupya maulo tadikisyon. Asa dia mapanggawi ang liya parhorasan dia pala ditikyo. Ipatupahon niya mata na martua di bata. Misaluhu na na popare no puta tugas sinaga. Nadong di sektor nami. Terlumi masaluhu na di cabang tangarang di pasu-pasu Tuhan di ramoti. Asa saluhu na hami dapotan dia kepanggabian di parhorasan saluhu. Beda mangma godang liati. Langsung mau dibuat deh. Tepat nami langsung mahita orang tubuh. Bisa bola amma kaboruta nam akai bodota. Amaron nami baru Dita Sinaga Hihita akan menolong tubuh Soma Amurizon. Isang mahita marga Sinaga. Isang kaboruta di bodota. Boru itu sama. Boru itu sama boru. Wah benar. Pakai seramu. baru nami baru Pakai seramu tuh si bapak. Halo. Pakai ser rasa siap. Hidup. Di Jolo mamukka. Babatta. Akan kita nama-nama di Jolo. Inat tadi budi. Akai bototta. Doa laita amang berta di Jolo.
Jadi setabi madihamu dongat tubuh nami. Sesuai rundown di acara seperti kianon. Dung ruano boruta majalo godang naing manoba-noba hita. Las di somma ta sabi-sabi. Alana bolo manami-dabi hitan non hula-hulana. Ulos ta songonomma. Las di sima ta sabi-sabi nasida. Las marohan nasida. Asa puas rohan nasida. Tabay maulo sino manami-nami nasida. Songoni maulala siang hada tadi. Di pasama tu dama. Mauliate marihamu panitia namin. Jadi ngwata kastawi kena kining. Songod dia arahan niya ke panitia tu kita. Dia memang baru namin. Molotung piano di pagi duhamu dia kata godang muna. Dinalahu godak soba-soba. Molotung piano mang razani bomurun nami. Disihamu disiuk kami. Disabi-sabi kami. Uli maruhamu dia memang baru nami. Wah mang baru. Uli maruhamu mang baru. Nauli ma dihamu raja ni hula-hula nami. Mau lihat ya mak. Upasata mi berarti ketua mang baru. Jadi mauliate marihamu raja ni hula-hula nami sinaga di bagasa partikian di nauli na den kanon di pesta bonata ononatong di pasatamu partikia tuhami paburu muna. Jadi sonari dihita boru boha ise mahita na makatahan. Oma. Jadi mauliate ma partikian on tuturi upake hami ma raja nami. Jadi songon hata nakin siak kamur jadi hula-hula nami. Bah molohami, dinarohami, di bagasa pertikianon lima naing marsomba tuhamuna. Alani dak palau pangido hami be gondang liak-liak nami. Alani raja nami langsung mahami mangido gondang nami. Songon gondang somba nilao marsomba tuhamu raja nami. Atar songoni marah pangido nami siap pamurunguna bohar raja nami. Mau lihat mamang baru. Molotong penakin di pagi duhamu naga bigol somba. Molotong pelak di sian non. Di baik kami sabi-sabi tuhamu. Uli maruhamu temang baru na baru nami salutna. Saya dapotan pasu-pasu mahalam mula sudah di pasar tempat tadi patah. Ima songon sopan di pasar ton nami tuhamu baru nami. Sidobuti kami. Nauli mah raja nami. Jadi sonari kami dona mang jalo godang nami raja. Nauli mamang baru. Jadi dihamu pargos sinami. Di bagasa tikion naing Roma kami pamuruan ni sinaga ima sektor kota bumi dohot sektor 18 rajek dohot taman walet alani di bagasa tikion baik kahuma gondang somba-somba asoro hami pamuruan nami marsomba tu hula-hula nai molate ma Mal belaros. Jadi dihita. Ala nang Roma pamurot di nalaw pasato sopa-sopa. La isi mahita nagabi manabi di pamurot. Mau lihat mahita.
Apa Isa? Tabaija. Jadi dihamu raja ni hula-hula nami Gali nakon mangkoro. ngarohami parboromuna marsomba tuhamuna jalalas di sido di pasatamu atong gabe songon sabe-sabe songon tanda pasu-pasu siya kamu hula-hula nami tuhami parboromuna alani raja nami di baga seperti kionon nungabe atong sahat akka pasu-pasu na pinasahamuna tuhami parboromuna gabe bakite parhorasom mai akka gabe bakite akka parsariam madihami parboromuna alani raja Maunya nami tiong, bro. nungabe si pulbe pangilon nami raja nami jadi sonari partikino pasatami tuhamu raja ni hula-hula nami Mau lihat marihamu raja nemang baru. Dinang dinaro hamu dinalo marsoba tu hami kamu raja hula-hula hula. Laos di sido tong du sabi-sabi hami hamu. Las maru hamu. Las maru perdaging hamu sang sonia kapartadion mu. Di fasi-fasi tuha kami diramoti Tuhan. Sika jang umur hamu sitorop pinop para tujulan diaro. No abi amang pandor pergos ini masalah ini na dua-dua. Sasa ni solo may nasa ito panggawi at toho di rodang di bulan. Masahabi ka na uli sa nagininggan. Salhu na pasu-pasu. Na sonia kasabi sa pa sa tawi pauron namin. Siga jangur mahami atok sude sa toro pinopar. Sa totong maripasu-pasu Tuhan. Kasasaha manauli sa marininggan sa taho dulu hami. Dinalah mula kami salhu na totong diramot di Tuhan. Asa beda mang
godang asahatani laos padau masaha ma tusi tiu. Mau lihat tuh, pasal matu protokol.